Pano ndi Panyasa Voice Box pamene timakhala ndi amalawi osiyanasiyana amene makhala ndi maganizo osiyanasiyana pamene dziko lathu likuyendera makamaka pa nkhani zokhudza ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo. Ndiye lero tabweranso ndi bambo Boni Kalindo. Boni Kalindo amalankhula tsiku ndi tsiku pa nkhani zosiyanasiyana zimene zimakhudza amalawi pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku, ndipo lero iwo wandithu akupitiriza kutero pamene akulankhula zokhudza nthambi yoona za anthu olowa ndi otuluka mdziko muno kapena kuti immigration. Kumeneko sikuona kuti nthambi imeneyi ikupeza mavuto angapo ndithu pamene ikufuna kuyamba kusindikiza ziphaso zoyendera pa malendo akunja kapena kuti mapassport. Ndiyete tikhale limodzi kuti timve kuti Boni Kalindo akuti bwanji pamene nthambi imeneyi ikugwira ntchito zake komanso mavuto amene ikumana nawo pofuna kumasindikiza ziphaso zimenezi zoyendera pa malendo akunja kapena kuti mapassport pano pa Nyasa Voice Box. Lelo Pafete May 2024 Malawi mukuyenera muziwe kuti the pangolini president wa anthu osauka woyamba muno Malawi lero akukwanisa zaka 32 ali mu ntchito imeneyi yomenyera maufulu anthu osiyanasiyana. China chilichonse chili ndi chiyambi. Ndikukumbukira kuti inali 32 years ago ndili ku sukulu, ku secondary school ndikumene ndinayamba ntchito imeneyi. Ndipo china chilichonse chimafunika experience. Ndi chifukwa chake president wanu akamatokwanidwa, akamamangidwa, akamamenyedwa, komanso akamapangiridwa maplot okuti aphedwe kuzera ku poison ndi mfuti, sindimagwedezeka konse. Ndimakhala olimba mtima chifukwa ndili ndi experience. Ndipo chinocho ndiye ndi chipangolinicho chimene chazunguza boma la Chakwera. Ndipo ndizapitiriza kulizunguza bomalo ngati akupitirizabe kupanga zinthu zopusa. President amene adalonjeza zinthu ziwiri asadalowe mboma, kunena kuti iyeyo asakalowa mboma azakwanisa kuchepesa mphamvu zace. Nthawi imeneyo akufuna mavoti, azakwanisa kukhala kuti azachite delegate anthu ena, sazakhala chancellor. Koma zulozuloli anali pamubasi koma akuluakulu ndalama ndi yoopsa komanso maudindo ndi woopsa kwambiri. Choncho ine siningagwedezeke ndi wina aliyense. Ndafuna ndikusimikizireni amalawi kunena kuti olopata vuto patatani the DC azapitiriza ntchito yokutumikirani ndipo palibe kubwerera mbuyo. Boma komanso director wa ku immigration akupitirizabe kuzunza anthu. Ndipo ndafuna ndikuwuzeni amalawi kuti mavuto amene ali ku immigration nkutheka kuti ena nusimu kuziwa. Koma tikunena pano anthu ena azimayi ndi ana azibambo osiyanasiyana akumakagona ku immigration ndi cholinga kuti apeze passport. Ndipo tikunena pano azimayi ambiri ena ndi oyembekezera chifukwa akutenga mimba ku immigration iko ndi cholinga kuti angopeza ka passport. So kairo passport imene ikutulukayo akumachita akaiprinta muja akumachita kuyika pa fani ena kukayanika pa zuwa ncholinga kuti aume. Izi zikusiyana kwambiri ndi imene inalili system ya Technobrain. Koma wabwera waza nyumba izizi, kampani ya nyumba ya mwana abambo wake komanso attorney general ndi director general wa immigration, kampani yawoyi ikuzuza anthu kwambiri. Amalawi akuzunzika passport ya 50,000 koma ikusanduka passport ya 600,000, 700,000. No wonder china chilichonse sichikuyenda. Ndiponso passport yonso ukaitenga ilibe readable zone, imene ndi system kapena ndi line yonena kuti ukafika pa airport iziwe. Readable zone yo imapangisa kuti akuziwe information yako ituluke. Ndi chifukwa chake mukumamva kuti anthu abwezedwa malo osiyanasiyana
chifukwa passport yakuno ndi ya feki. Machini yake anachoka ku Kenya, ataonongeka aja, ataberedwa aja, tinakuuzani aja anakagula machini amenewa kuchokera ku Kenya. Chodabwisa nchonena kuti atone jeno wa dziko lino ndi amene wanabweresa machini amenewa, motero kuti kumene kumapulintidwa mapasipotiko sikumakhala wa immigration olomozi. Chifukwa to ena mwina simukumvesa, papaza simmamvesa Amalawi ambiri, muziwe kunena kuti mapasipoti amayenera azipulintidwa ku immigration, ngati kuli kunzuzu kapena ku Mangochi, ku Lilongwe kapena ku Blantyre. Koma tikunena pano china chilichonse chokhuzana ndi kupulinta mapasipoti chikumapangiridwa ku nyumba kwa munthu, komanso kumene kusikumakhala a immigration. Komanso a immigration sakuziwa kuti mapasipoti akupulintiridwa kuti. Yasanduka business ya president, atone general, mwana wake ndi azibusa ache aku Assemblies of God. Ndipo akapulinta mapasipoti iwo akumabwera nawo ndikuwaika mu office mo ndikumakupizira fani. Even date yoika kunena kuti tachita issue date passport date yakuti akumachita kulemba pamanja, pomwe kale lija system ya Technobrain zimakhala china chilichonse automated. Koma business iyi ya kunyumba kwathuyi yasanduka yoopsa kwambiri, kumachita kukupizira passport kuyika pambaula kuti iume, ndipo passport yo ikatuluka sikuti ungaitenge siku lomwero, akumayidikira kuti aumise peji, mapeji yonse pakana aume pambaula, pazuwa kapena pafani. Ndizomvesa chisoni kwambiri. Tikunena panopa alamula kunena kuti mapassport ose a ordinary anthu azikalipirira ku city center, pasapezeke munthu olipira passport ya ordinary ku immigration, kupatula ya diplomatic ndi zima services ena akhoza kulipira ku immigration konko. Koma passport ya ordinary imene iyi alamula abwanawo anyake ya company wo kunena kuti chifukwa anyake ya company tu alipo atatu, pali ngati asali 4 ndi company yawoyo, pali director general ndiye pali winaso amene kalero amango yankha mafoni, koma chifukwa choti ndo achibale anamuika mu program yawoyo. Ndiye kuli president, ndiye kuli mwana wache, ndiye kuli anthu ache aku Assemblies of God, ndi amene akuyendesa za mapassport. Choncho alamula kunena kuti aliyense ofuna ordinary passport azipita ku FDH City Center kumakalipira kumeneko, kupatulapo ya diplomatic and service passports. Kusonyeza kuti chinyengo chikuchitika kwambiri. And one wonders kunena kuti kodi atone jeno chikumukhuzapo ndi chani kuti pakana akabwerese machini kuchokera ku Kenya, machini amene akupulintira mapassport yawo amaziwo amene amati akaapulintawo akamayika pazuwa kapena pambaula kapena pafani ndi cholinga kuti passport iyo iume. Izi ndizomvesa chisoni kwambiri. That is why tikunena kuti mapassport awa ndi afeki, chifukwa alibe readable zone. Readable zone ndi nzere umene umati ukafika pena paliponse pa airport akayika machini ndi kuyichira scan passport ija imaonesa information yonse, koma iyi kulephera kuonesa information. That is why mukumva kunena kuti anthu akubwezedwa ma airport osiyana-siyana. Ine ndikufuna ndikuchite ni encourage niyo ma officers aku immigration, ngakhale kuti inu aku Blantyre mukunenedwa kuti ndinu makadeti ya DPP, mugwire ntchito yanu mopanda mantha. Ndipo ndikupempheni kunena kuti iniyo ndinu anyake antchitoyo. Winayo wanagwira kalekale ndi Kamuzu, anachita retire, koma popeza ndi m'bale wawo ndi pamene amuyikapo. Iniyo muonesese kuti network yanu ikhale yokula bwino, muukire, mupange zotheka kuti amene yachoke, osangokhala ngati makawazi, chifukwa ntchito ikulepherekayo ndi yanu imene inu munalemberedwa. Choncho palibe za mantha, muzikhala ngati ineyo. Ine sinimapanga mantha, nimangogandula.
ndipo sindimanyengerera munthu nangati pali chilungamo pakakhala kuti pakufunika panenedwe chilungamo ine ndimachinena chilungamocho. Choncho ndikukuthokozani kwambiri ma immigration officers, ndipo panopa mulipo 300 over 300 officers network imene ikufuna kuti director general ameneyi achoke. Ndipo zikakuvutani mubwere mundipeze ineyo kuseri ndikuuzeni njira zabwino zonena kuti munthu ameneyi mwina angobwera yekha amene achoke osamanyengerera. dziko lino ndi la democracy ndipo palibe chifukwa chonena kuti ena chazikaoneka ngati dziko lindirawo. ayi muonesese kunena kuti 10 days imene mwapereka sekani ma airport, museke zipata zonse zolowera muziko muno, museke office, mumusekere olo mu office momo kumukungo akalowa muja kungothamanga ndikukatenga makiyi ndikumusekera momo kuti aziwe kunena kuti Malawi dziko lindira democracy siloopsezana ayi. Choncho ndikuchitenisoni inuoni a office of president and cabinet mukumaopseza a immigration kuti mwachosa ntchito akapitiriza kunena kuti sakumufuna akalumo. Dziko litu silanu achakwera, dziko lisirano, dziko lindira Amalawi. Ndiye palibe chifukwa chokuti muzikaopsezera Amalawi ndima kuti ati mwachosa ntchito pomwe iwo akupanga zinthu zokuti dziko lino liyende bwino. Anthu tikunena pano akugona ku immigration sizinayambe zachitikapo mu history kuti anthu azikagona ku immigration. Ife tikuziwa ife zokuti anthu amagona ku Admark kale kalero, anthu amagona ku Admark tikuziwa zimenezo. Komanso Admark yonse tumakhala chimanga osakhala tu Admark zanuzi zonama izi mukumangonamiza anthu kuti muli ndi chimanga pomwe chimanga chomunachigawana munagulisa kunja. Zonse tikuziziwa kutero kwa mafilimu amene mukupanga inu kuti anthu azidya gayiwa chifukwa muli ndi chimanga chowonongeka ndiye mfuna anthu asakuziwirireni kuti akamperesa gayiwayo azingoona ngati ali ndi chakudya chapamwamwa. Ndiye tikufuna tikuuzeni palibe zoopa inu a immigration ikatha 10 days asana kuyankheni pangani action amene ujaye mumusekere mu office ndipo machini awo muataye chifukwa amene onso si machini ya akuzunza Amalawi. Ndipo Amalawi tiye tipereke support kwambiri kwa immigration officers kunena kuti ntchito imene akufuna kugwira ndiyothandiza ife Amalawi osaopa munthu wina aliyense olo atakutukwana nino ma officers amene simuna joine network yanu pakali panopa ili over 300 officers amene ali mu network imeneyi. Of course simungalephere azatenge ena agulu kunyinda amene akumatengaso ma information kumakapereka kwa anthu amenewa, koma osaopa iya iziko ilindiratu kuseka maboda, kuseka ma airport siku limene lili ziko lonse lapasi lizaziwe kunena kuti Malawi yanyanyuka osamaopa. Ndikutha kuona kuja kumachedwa kumeki kukupitirirabe kupangika za chinyengo. Panopa mzimu wanga wanduza usiku kunena kuti meki ikufuna ilembe ma IT experts okwanira 1700 amene wawa achewa okhaoka chigawo chapakati pamene akukonzekera kuti azibera zisankho. Kodi zisankho izi zizakhala za ulemu, zizakhala za mtendere, zizakhala za free and fair? Iyi ndi test imene mukulandira inuyo wamkulu wa meki. Iyi ndi test anthu akungokuona ni chabe kuti kodi make chair akwanisa kuyendesa zisankho izi. Kodi zijamanena kuti ndi man of integrity zilipobe? Anzanu tundi ajazulo ama ankapita kumakavota ku South Africa atawerama. Na anzanu tundi ajapezeka ni mabokosi ambirimbiri amavoti ochonga. Amalawi, wake up now, wake up. Shamuza para wena pena mikozi koshama bon Clinton. Jalakwe